Asong throk asong atum sorkar pen lamdon kachetok pon along hamphang asong song 24 plus atum ning kangsamse chepaklang ponsi erset prungset pen kachesong pon. Lower Hapjan Chomna Ingti arong along Moniram Memorial English School along pini lo thanbang arni katalon dun. Karbi Lo Charli Asong atum pen thengpi kanghu kangtonte ajok pherangke amei kangni pon. Rongagora Katimong arong along don krepho atum Lokhimon adhorom pen vor kachematha dun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang Chiti niphai 4 arni PDCK, UPLA, KPLTR lapen KNLA atum sorkar atum pen lamdon kachetok pon along Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC padim Karbi Anglong Autonomous Territorial Council mate KAATC pusi amen irponpo. Laso KAATC along inghoi 44 MAC anghoi pathik pon. Laso angbong pen inghoi 34 ke ST atum aphan rai pipon. Lapen inghoi 10 abangke kadokave akhei atum ta chepatedun longpo. Laso alamdon kachetok pon along hamphang asong song 24 atum ning kangsamse chepaklangsi Diphu BJP asai hem athengno along erset prungset pen kachesong pon. Bangso along Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri aphrang pen ta aron kedotang, paragraph 2 lapen sub paragraph 7 along kedotang kok aphi ta non lamdon kachetok pon along bangso aphan inghoi 10 kethik pon ke bangso aphan tovar ketho ponlo pusi alanglitum pen ningje pon. Lasi laso alamdon kachetok aputhak hamphang asong song 24 atum pen chekroidun thekthe lapen laso aputhak sodak pen chesong ponji pusi alanglitum pen sodak pen pachini pon. Long live, long live, long live! No separate electoral roll! No rest! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Go back! Go back! Go back! Government go back! Go back! Go back! Peace Accord down, down! Down, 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 down! Peace Accord down, down! Down, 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 down! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No! Jasemet pen latum song throk atum labangso Delhi rongsopi along Karbi Anglong apharman labangso lamdon monsam kevan puke halaso ala monsam halaso accord ke lake nelitum ke chekroi thekthe lapen nelitum det kali. Karbi Anglong arat atum ke ladak ke chekroi thekthe. Athe ningkan phot throk sose itum reng-ang jang nangchesong pen cheklo paragraph 2 sub paragraph 7 Karbi Anglong reservation, reservation alam jang klangkle alangli pulo itihar sise pusi pu. Phurkimo along ketok do pu ladak abangke Karbi Anglong along abangke Inglongso Meghalaya, Mizoram, Tripura ahok lason reservation ave. Karbi Anglong chonalo Inglongso aphan reservation do. Are ilitum along ke dak paragraph 2 sub paragraph 7 already we have got a provision. Itum along aron dolo puni people along so selam nanglang gente. Ladak ke ilitum along reservation aron ke kedotang aphrang mana paragraph 2 sub paragraph 7 implement nangji pu lasi ilitum pubom dole. Ta alanglitum ke Article 163 alam si phurbom ke. Article 163 alam phurbom pute alanglitum political pressure pulo pi thida ilitum representative bangpi MLA chotoi lo ke, MP dolo ke, CM dolo ke, pulo ke people alanglitum pressure pi thida ke. Non ke jasemet pet ke labangke ilitum labangso 10 reservation aphan ke lake kengsang aso aphan atovar ketho man Inglong aso ajak kang kapabop. Athe we have got all the ilitum along ke a provision kedotang ateng pen kone nangchesong pen yala ke nelitum ajakong Karbi akhei aphan ajakong nangpabop. Lasi labangso lamdon, labangso keklem kedam ke lake nelitum chekroi thekthe. Lake lapen Team Karbi Anglong atum lapen ladak kachetok asong throk atum lake momo ta lake phurkimo along alangtum adai chenangji. Lapen labangso along ke ilitum ahin pen arsi git pen sodak pen ilitum aron ateng pen kachesong pado ponji. Lasi labangso along ke anuttin Karbi Anglong arat do-an along sitame nangchetudun pen nangpo anuttin Karbi Anglong anuttin abang puni thurpak si itum rat chesong pado pon nangji. Athe lake ilitum Inglong aso aphan jasemet akeng nangpabop mate ilitum akeng nangkethom bidi jolak he. Athe reservation alam ke keklem nangji kenangsot si ave. Paragraph 2 sub paragraph 7 along ke council atum si MAC election thurlong ma thurlongle ma longle phelang alam ke kopi ma ke lake council along si paragraph 2 sub paragraph si council along si lake decide mati. Laso ajakong ilitum ha Delhi an dam kachethonam nanglang akam kopilo ilitum along kedolang ke. Lake kaprek kali kachepaldu abidi chot lake. Kardom. Tong. Monsam alamdon kachetok. Halaso monsam alamdon kachetok along 10 reservation pu alam abang apot nelitum ningduklo lapen ke laso aputhak apot pinrem ponlo lapen ke laso aputhak lake reservation kebi lake Inglong aso atum aphan ajakong kethak lapen ke kapavirji abidi anvet. Lasi laso aputhak ke pirthe Sixth Schedule area angbong pusitame lason a-reservation ke theklongle pinlang. Lake first time lo, lasi laso aputhak nelitum oppose lo, lapen laso aputhak aron ateng pen nelitum democratic aron ateng pen laso aputhak ansose ingtang ra kachesong ponji asini nelitum chesik ponlo. Delhi arongsopi along accord kachetok la, mane Monsam Accord, Peace Accord kachetok, laso accord kachetok abangke netum ta welcome lo, sitame laso accord kachetok abangke netum Sixth Schedule arat, Sixth Schedule akhei atum aphan isi arni ki asonsi mandetlo, athe haladak abang reservation alam abangke. Reservation kevang abangke lalo, 10 seats abangke reservation type asonsi vangjilo. Athe reservation pu nangkoklo, athe hadak open for all communities pu. Ladak ke constitutionally si netum aphan ke reserve nangkepitanglo, de dak ke inglong aso tribal atum aphansi reserve. Lasi laso alamdon alang labangso a points ketok pon abangke netum song 24 abangke ningdukpiklo, lapen laso aphuthak abangke netum asong pen sitame netum un-an pen as a democratic way netum kachesong aphan chesik dinglo, lapen netum akenang do pute netum court an sitame netum damji laso alamdon aphuthak abangke, lapen laso accord along jasemet itum Team Karbi Anglong atum labangso lason asai langno keklem Karbi arat aphan keber thipji laso asai langno keklem abangke netum ketia ta kroi thekthe. Alangtum council charilo sita hai, sitame council kechari atum det le Karbi kali, inglong aso det kali. Netum ta Karbi, netum ta inglong aso, netum a right netum ta chini, netum kepu odhikar do. Pini Chiti niphai pho arni ke Lothanbang Arni mate Teacher Day pu hokponsi aningkanvang ta prekjam school along tin ta Lothanbang Arni ta lonpon. Bonta pining ke corona avur ajoine school asai hem kanghap-er ajok laso Lothanbang Arni katalonpon ing-arveng ason. Bonta Lower Hapjan ahavar along kedo Chomna Ingti arong along Moniram Memorial English School along Lothanbang Arni ta londun. Bangso along aluhi aman pen SGB Tomsing Ingti lapen bangso school hem lo kethan abang Mongol Sing Ingti atum chetongdun. Lapen osomar api apo atum ta chetongdun. Lapen pini Chiti niphai pho arni Lothanbang Arni katalonpon nangkok ma alam chethan chimumponsi bangso katalon ingsamjin pen pachunpon. Good morning to you all. So, now I'm going to take the introduction of our Moniram Memorial English School teacher staff. Karbi Anglong along thengpi thengphrang kelir sengsang alon kedopi. Bonta Karbi Anglong along thengpi kanghu atum kejum pura ajok non abangke ingthaidang asonsi mandetlo. Lasi lahai athengpi kacheraikomdun nangji pu pen pini Chiti niphai pho arni Diphu Lumding Road Karbi Lo Charli Asai hem along pherangke amei kangnipon. Laso apherangke amei along alanglitum pen lam kejaipon arjupontha. Pherangke amei kephan nangpan along haladak penang an longle phelang kedo a-Karbi akhei atum mate tangka maha kedo a-Karbi akhei atumsi halabangso a-reserve mate halabangso angnam along penang an keparu dolo lapen thengpi thengphrang sitame penang an keparu mate kepi asonsi thekpon longji. Lasi nelitum ahokpet alam abangke lahelo, itum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum KAAC hoi pen nelitum kaningje kangtung abangke lahelo, je nelitum haladak abang nelitum labangso angnam kepi along abangke nelitum chedondun thekthe. Lapen ke jongsi komane a-Karbi akhei atum jongsi longle phelang kave dokok pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council ke longle ahemphu lo. Lapen non kedobom Land and Revenue EM lake Amarsing Tisso henlo. Lasi jongsi komane a-Karbi akhei atum jongsi longle phelang kave dokok pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM along nanglitum humri dam pen alangli pen chingvai chingsai pen nanglitum haladak pen NOC ason chevan pen nanglitum ajat puno haladak pen longle kave abangphu atum council pen NOC pi asonte pusi nelitum keba choningri ponlo. Lapen ke nelitum forest asaikhi atum ta nelitum honthe meme alam abangke lahelo, je halabangso angnam keparu along je forest asaikhi atum ta ladak kacherapdun doma pu nelitum karju kangtung abangke lahelo. Lasi nelitum forest asaikhi atum ta nelitum kachoningri kangtung abangke lahelo, je alanglitum sitame methang arpu ateng pen haladak cheroktok pen hadak labangso angnam keparu along labangso kekham khidunji aphansi nelitum forest asaikhi atum aphan choningrilo. Lapen ke itum kachini nangji abangke lahelo, je halabangso angnampi jongsi ilitum paru laplo pulotangte ilitum aphan akasiksak mate itum aphan akatorak kedokokji angthek do. Pulotangte kopi pulo ilitum labangso akatorak kedoji pulotangte, athe ilitum labangso angnampi jongsi cheparu laplo pulotangte ilitum kheti bati kechoklem pen chenglok, itum arve pen chenglok, lang pen chenglok ke ilitum aphan asapso akasiksak kedokokji pusi nanglitum aphan neli choningri ingtung. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum labangso arijap keparu along ke itum chedondun thekthe, lapen ke komatne jongsi labangso methang jongjung ale aphan jongsi kematha dokok pulotangte nelitum KSA hoi pen sitame nelitum labangso angnampi keparu amonit mate abangphu atum aphan ke nelitum KSA pen sitame nelitum sodak pen nelitum ingsaiji pusi nanglitum athengno mate media athengno nelitum choningri ingtung. Lapen ke forest asaikhi atum aphan sitame nelitum kachoningri kangtung abangke lahelo je komatne abangphu jongsi labangso angnampi along keparu mate jongjung aphan kematha, ale aphan kematha dokok pulotangte halatum aphan sodak pen kangsaiji aphansi choningrilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta sodak pen kangsaiji aphansi choningrilo. Pini Chiti niphai pho arni Rongagora Katimung arong along Hemphu Mukrang Rasinja hirjume pen don krepho atum Lokhimon adhorom pen vur kachemathadun. Labangso amei kapadopon lake Rongagora Sarthe Singnar, Rong Asar Mohen Singnar ahemsi kapadopon. Adap porphai kep pen se arkliponsi vomut vokanta mesen puta kurusar pen than pachinipon. Lapen labangso amei along heloving heloving penta nangchetongdunsi mei ardi pidun. Lapen kadokave bang pharo throksi sose arat atum nangchetongdunsi alir alon pen pini labangso vur kachemathadun mate aron kachikirla amei along ingsamjin pen pachunpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Lokhimon adhorom pen chenglok nangkeklang pensi nelitum ke Lokhimon aphansi kardom. Bonsitame nelitum la don phokep ra phli arat atum keduk kesung ajoine pensi nelitum rat athengno sitame nelitum. Lapuson helo nelitum kesung ke, nelitum kedamtang ningkan hini ta soselo. Nelitum aphan, nelitum rong kimi kacheseng ji pu along. Mane non ke Katimung arong si dodunbomlang. Bonsitame nelitum Katimung arong, arong asar kechokche pen ajoine amatsi nelitum sitame la don phokep ra phli arat atum abangke neli alongsi anuttin pen chingvai pen don ne kardom pen chingvai pensi nelitum lam chethan pen amatsi nelitum pini la Hemphu Mukrang along sitame nelitum nangchevardun nangkoklo. Athema nelitum kesung pame, Lokhimon aron atang pen sitame nelitum kedamtang aningkan 22 tarik March ajeklo nelitum Lokhimon adhorom pen sar baji pu alam do, sar baji pu, hiri do pu sitame sar ba thekthedetlo. Sitame nelitum lapusi dobom vangbom, dobom vangbom, dobom vangbom pen pining an non ningkan hini ta sose chotlo. Kedamtang non, Terang hem pen Lekthe hem chepadon sitame jutang damlongledetlo. Ahor nem ui laplo, ahan nem ui laplo, an nem ui laplo. Lapen Singnar hem pen Rongpi hem ason rak lason thakthaksi ahan nem ui laplo, an nem ui laplo. Adin tarik thik pame sitame nangtum sar avelang. Bonsitame sar avelang puvoiphit sitame nelitum sarlo. Sar pusi nelitum chehoklo. Bonsitame lasi Lokhimon aron atang pen sitame nelitum aphan, nelitum Central Committee pen chenglok, Longri Committee lapen Siken Ashram along an sitame nelitum chedam laplo. Bonsitame pini arni an sitame alanglitum sitame sar nangpak at avedetlo. Karbi pute, Karbak pute, jutang do pute, jubat do pute, kopi apotsi sar ba thekthedetlo. Labangsi nelitum ka ining ke-oi. Lasi pini arni ke nelitum sitame la don phokep ra phli arat abangke Hemphu Mukrang aphan sitame nelitum choningridun-iklo. Lasi nelitum aphan sar nangkebatji aphan sitame ladak sar lar bikhoi moja korte murti do-an sitame nanglitum nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum choningri parpik. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.